Nyob zoo cov phooj ywg sawv daws, lub hli no ces yog lub ob hlis ntuj lawm na. Tuaj taj laj ces lawv twb pib muag khoom Valentine no ntau li lawm. Zoo nkauj tiag tiag li na, ntxim hlub thiab cute tshaj. Nyob tim no ces Meskas yeej xab loom Valentine thiab na. Lawv cov paj rose paj yees mas zoo nkauj tiag tiag li os. Lub taj laj no nyob Blount's Plains na, cov phooj ywg leej twg nyob hauv Blount's Plains no tuaj yuav laib nyob ntawm lub taj laj hu li no. Lub taj laj no ces nyob ze ze sab Woolworths yom, ntawm Blount's Plains Plaza. Lawv cov chocolate Valentine os, ntau tiag tiag, zoo nkauj tiag tiag li. Lawv cov teddy bear tod los ntau tiag tiag li thiab. Ntawm no kuj yog lawv npaj lawv cov paj es Valentine no ntau li no, lawv cov es teddy no ntau li no. Lub no yog ib lub lab muag paj na. Lawv cov paj mas zoo nkauj tiag tiag li. Cov nqi paj ces lawv yeej rhais li no yom. Kuv mas kuv kuj ib tug neeg nyiam nyiam paj kawg nkaus li thiab. Yus pom ces yus kuj muaj es khoom xum yom, zoo nkauj tiag tiag. Tej thaum los tsis muaj tug yuav rau yus los yus yeej yuav rau yus li na, vim tias nws zoo nkauj dhau xav yuav mus saib no na yom. Lub lab no los kuj muag paj npaj rau Valentine thiab. Ntawm no yog ib lub lab muag tshuaj. Lub lab muag tshuaj no ces kuj muag makeup nyob hauv thiab. Lawv kuj tsis yog muag tshuaj xwb, lawv cov lab muag tshuaj no ces lawv yeej muag tej xab npum da dej los tshuaj zawv plaub hau los mus rau lawv cov makeup. Sab hauv no ces lawv kuj muag perfume tshuaj tsw qab mus rau lawv cov es makeup Revlon thiab cov L'Oreal ntau tiag tiag na. Lub no ces yog es Rimmel mus rau cov Maybelline yom. Lawv kuj yeej muaj ua special li no thiab. Lawv cov brand ces ntau cov brand, cov no kuj yog cov es tsis yog cov makeup kim kim heev thiab, kuj kim ma das li yus yuav tau pleev thiab. Es thaij me ntsis rau nej saib. Lawv cov lab muag tshuaj sab hauv no ces lawv yeej muag ntau yam na yom. Lawv muag cov khoom beauty tshuaj pleev rau tes thiab muag txhij muag txhua. Muag tshuaj ces nyob sab nram yom, sab hais tias prescription and advice no. Ces hauv no lawv kuj muaj muag ntau yam kawg nkaus li, mus rau cov tshuaj zawv plaub hau li kuv hais nej ntawd. Ntawm no yog ib lub plaza, yog ib lub tab laj es nyob ze ntawm kuv nyob no. Thaij rau nej sawv daws tau saib tau pom hais tias zoo li cas. Lub no yog ANZ lub ATM tha nyiaj na. Grocery nyob no yom, kuj muag zaub li no. Lub no kuj muag zaub phooj ywg thiab. Ntawm no yog Woolworths na. Coj nej nrog kuv mus hauv lub tab laj sau tias Big W no yom. Big W ces kuj muag ris tso khaub ncaws tej ntawd thiab. Sab hauv no ces zoo li no na. Hnub no no ces kuv yuav npaj mus me ntsis hauj lwm thiab ces kuv kuj hnav tham ma das tham ma das li no xwb thiab. Hauv no lawv muag khaub ncaws zoo nkauj ntau yam li ntawd thiab. Muag khaub ncaws hluas khaub ncaws laus li na. Txhij muag txhua li. Cov no cov swimming, khaub ncaws swimming. Lub tab laj no ces kuj muaj khoom ntau yam, muaj khaub ncaws txiv neej los, toy me nyuam yaus los, mus rau txhua yam yus nej na. Kuv tab tom tuaj yuav khoom ces tus poj Meskas no tseem coj kuv pais nrhiav cov kuv nej na. Neeg tuaj tab laj coob kawg nkaus li thiab. Muaj khaub ncaws pw, muaj txhij muaj txhua li. Sab tom no ces khaub ncaws me nyuam yaus txhua yam ces lawv sau nqi yom. Nyias muaj nyias section li na. Cov no cov lawv muaj pheej yig special ces lawv tiv paib li no. Ces mus kev ke thaij rau nej saib, thaij me ntsis rau nej saib cov tab laj nyob tim no. Mas lawv kuj muag sock thiab lawv cov toy mas yeej ntau kawg nkaus li. Txhob coj me nyuam tuaj xwb na. Coj me nyuam tuaj ces me nyuam nyiam tshaj plaws na. Tab laj mas loj thiab dav tiag tiag li. Saib, coj nej mus saib cov khau. Coj nej mus saib cov khau lawm. Sab no ces khau li khau, me nyuam yaus neeg laus li muaj tas li. No ces khau li khau li khau, lub caij ntuj sov ces khau khiab ntau xwb. Rau cov khau ntau, lub caij no lub caij ntuj sov ces lawv muab cov khau npuj mus cia tas yom, tsis tshua muaj khau npuj, muaj cov khau khiab ko taw li no xwb. Nyob hauv no los kuj muaj makeup khau peeb thiab. Sab no los kuj muaj Maybelline, ces nws kuj muaj txhij muaj txhua ntau yam. Ntawm no khaub ncaws txiv neej yom, tab sis cov no kuv yuav laib kuv cov es khoom kuv need lawm ces kuv coj mus try. Ces kuv coj nej mus saib lawv cov hoob sim khaub ncaws na, ok. Ces cov no lawv cov sim tawv xwb na, tab sis twb cov size loj hauv Meskas nyob ib thaj tsam ntawm no. Sau tias fitting room yom. Ok, fitting room yog hoob sim khaub ncaws na, ok, ces mus sim kuv cov khaub ncaws. Ok, ntawm no hoob sim khaub ncaws. Es tes tam sim no kuv kuj yuav lawv ib cov khoom kuv need lawm hauv Big W yom. Ces los mus tsev, coj nej nrog kuv tawm mus saib sab nraum no seb zoo cas. Tsis muaj time ces tuaj yuav kiag yam yus need kiag xwb ces rov qab los mus tsev xwb. Ntawm daim paib daj daj no nws kuj yog ib lub bank thiab yom, lub hu Commonwealth Bank. Hla kev mus rau qhov chaw nrhiav tsheb na. Sab tom ces ntawm no kuj ua ntaiv ze rau saud li no. Ces nrhiav tsheb ces nws kuj muaj sab saud thiab, nws kuj muaj nres hauv qab lawm no thiab. Ces kuv kuj nres hauv qab no xwb. Hnub no kuj busy kawg nkaus, neeg coob kawg nkaus li thiab. Chaw nres tsheb kuj puv tag li thiab na. Yeej tsis tshua muaj chaw nres tsheb kiag li thiab. Los thaij me ntsis no rau peb sawv daws saib xwb, peb mam li sib ntsib dua. Ntawm no ces cov laub es lawv muab rau cov customer laub khoom na yom, laub tej laub tej laub.